Ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa ia angni vlog video-na. Dakemna da·alde anga bagan on·na re·enga, a·brichiko. Dakemna na·simangna ramarangko mesokatna. Eo bilongen chingchide rama namja aro a·brichiksa on·na re·enga. Dakemna ramarangko na·simangna joljol mesokatnamo. Ia nibo ramarangan dake dakaia. Aro a·brisa. Neng·bapilengaha rama ritingtingen. Ia uchide reserve. Ramarang on·tisa chel·kala indakemna sokangkuja. Aro kangal mande kam ka·chakna nanggen. Roaiode banoni tangka re·bagenmo. Kam ka·na nanggen. Kam ka·esa man·na nanggipakoba man·a. Ong·jade kam ka·jade maidake choligenmo. Unigimin kamkode kam ka·na nanggen. Ao, neng·a. Da·osa iarangonan sokbaenga. Aro bewal chel·kuenga baganonan. Ia chidem kagipa. Indakemna sokangna am·engaha baganona. Da·o na·simangna sokangaha. Joljol bagankoba mesokatna. Niangaibo ripengrang. Da·o iako bang·gija re·angna nangkuenga. Iako re·a badeahode sokaigenok. Dakemna na·simangnaba bagankoba joljol mesokatainaha. Dakemna da·ode baganona sokaha. Iako da·odo angade o·e nina nanggen. Bang·e man·ama man·jama baganokoba, neng·a agrepile kam ka·petoba. Uirangan da·osa dal·dalbana am·enga. Uian gipkuja ge·na nangkuenga ianoba. Da·o anga dikdiksa neng·takemna kamkode start ka·enok. Dakemna na·simangna bagan ong·akode mesokatna man·janaba donga. Maina man·dikgenok. Dakemna da·alni video-de ianon bon·aha. Dakemna na·simang namnikenchim ong·ode angni video-ko subscribe ka·enbana like ka·e donatpabo. Aro da·alosa na·a angni video-ko nigenchim ong·ode video-ko comment ka·e donangpabone ripengrang. Dakemna nisoenggipa sakantikon mitela.